Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, dunsanak basobok jo Petra baliak, ya. Ha, kini Petra ka bacarito-carito, dunsanak. Walaupun ado urang manggaleh cindua, dunsanak, tapi kito taruih juo, ya. Sampai kito syuting di lapangan. Baik, dunsanak, kini ka carito awak ni. Patang awak lah bacarito tantang online ni lah. Baa keluhan dari wali murid, dari siswa. Ha, kini kito ka bacarito tantang masalah nan dihadapi di pado saat ko, ya. Ha, contoh corona, kabanyo lah mulai lah manjadi baliak, dunsanak. Ha, jadi kini di Jakarta kini lah mulai lo PSBB lo baliak tu. Istilahnyo dipapanjang, ya, PSBB transisi ko. Jadi, mungkin pambatasan kandaraan kini dengan dunsanak. Sistem ganjil genap diberlakukan lo liak kaba. Setiap hari Sanayan patang, kini Sanayan, Salasa. 2 hari ko lah, ya. Jadi, dipapanjang lo baliak di Jakarta, dunsanak. Jadi, kalau nan baoto pribadi, yo tergantung plat oto lah. Kalau tanggal 1, platnyo ganjil nah. Kalau tanggal 2, platnyo genap. Nah, tu untuak bagi urang nan baoto. Tapi bagi urang nan ba-Honda, lain dak, dunsanak. Kalau awak ba-Honda, yo, awak tu bebas kama-kama sajo. Tapi, walaupun bebas kama-kama sajo, tapi harus mentaati protokol ke COVID-19 kaba. Jadi, yang pakai masker model iko harus nah. Sudah cuci tangan, ya kan? Sudah tu, maatur jarak jo urang. Jarak sameter jo urang, dunsanak. Itu. Sameter jarak jo urang, jadi jak siko ka sinan tu, jak siko ka mari, ya. Dak buliah dakek-dakek, dunsanak. Tu kalau basalam, model iko dak buliah basalam, dunsanak. Basalam model iko se buliah, ya. Ya, kemudian model iko se buliah. Atau dak basalam iko se dak yo baa. Baa lah, kayak dulu keadaan kini, dunsanak. Awak dapek ka basalam jo urang. Jadi dak pandai, dak bisa basalam jo urang leh. Basalam jo laki-laki, basalam jo padusi. Itu nan mambuek payah awak kini. Biaso awak basalam jo urang kan, lamak basalam jo kawan-kawan laki-laki kan. Jo padusi basalamnyo kini, padusi dak bisa basalam, dunsanak. Bagi nan mudo-mudo kan, bagi nan bujang-bujang kan. Dak buliah pai-pai dah bapacaran dakek-dakek, dak amuah. Pacik-pacik tangan dak buliah. Sabab itu malanggar protokol kesehatan namo nah. Baa lah caronyo awak lai ko. Urang dulu nyo baralek-baralek. Kalau dak baralek jo urang, awak payah, awak panyanyi ko dak dapek pitih awak, dunsanak. Juo ka balanjo, juo ka manga-manga. Biaso sakali baralek tu jadi je lah, lumayan lah. Perai, makan perai tu. Sudah itu, pitih dapek lah. Sudah tu, cewek mandakek lah. Tu kalau awak, kalau baralek lah mulai. Kini baralek tu bana nan dak mulai, dunsanak. Apolagi keadaan cuaca di Jakarta ni, Pak, angek bana, Pak. Mancicit peluh kita dinya. Tu nan, dunsanak. Kemudian, apo lai ko ya? Kok ka pulang kampuang kini, dunsanak, lai bisa, lai banyak jo kawan-kawan pulang kampuang. Mudah-mudahan pulang kampuang ko lai bisa, baliak kamari lai bisa lo baliak. Sebab kalau pulang kampuang ko dak buliah, baliak dak kamari dak buliah, ka manga awak lai di Jakarta ko. Bilo kolah musibah ko ka balalu, dak lo tahu awak, dunsanak. Kok capek pailah corona ko lai ko, samak utak awak. Dak bisa manga-manga awak dinyo tu. Kok kini, di mah sekolah kini, sekolah urang dak ado sekolah di Jakarta kan. Dak buliah sekolah, kalau di kampuang mungkin lai buliah sekolah. Secara saminggu sakali baraja. Kalau di Jakarta ko indak, sistemnyo baraja online. Online, dunsanak. Urang ko mamakak se awak ka ambiak video. Di surang kini barado di SMA awak, dunsanak, di SMA 114. Iyo, takajuah audio awak ni. Ayo, itu nan dunsanak. Jadi, dak ado sabananyo awak moto takariang lagi ni nyo ko. Sabalum konten-konten lawak bisuak ka kalua lo baliak. Jadi, Petra ko sambil malawak-lawak, yo, sambil bacarito-carito model iko sajo. Di sampiang malagu, dunsanak, malagu ko tu dak tingga, dunsanak. Mungkin agak 3 hari lai, awak buek lo konten malagu-lagu kan. Kalau dapek lagu baru, awak buek. Tapi kini alun lai, karano situasi dan kondisi belum memungkinkan. Tu. Jadi, nan bagi nan baoto kini, nan punyo oto, tu yo agak terbatas nah. Agak terbatas kalua, dak bisa bebas-bebas ka ma-ma dah. Sabab tergantung plat oto. Tapi kalau ba-Honda awak, apolagi bajalan kaki, ya kan, tu bebas tu. Tapi mematuhi protokol kesehatan kecek pemerintah. Oke, dunsanak, itu sajolah mangecek-ngecek kito di siang hari nan tagak paneh ko. Angek ari, dunsanak. Beko kito sambuang lah baliak dah. Dak talok dah, hari angek mancicik paluah kito ni. Oke, assalamualaikum dunsanak. Mohon maaf atas segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.